hir yma, dan dwi wedi dod i borfeydd glywellog heno, ac gobeithio pethau ddim i'r gwell arna i. Dyna fo, dyna'r jogs drosodd. Pam dewis Pum Cynnig? Wel, ges i wahoddiad gen Elwyn Jones i Eisteddfod y Bala i bortreadu John Elwyn Jones, neu rhoi cyflwyniad yn ytrach am John Elwyn Jones. O John Elwyn wedi marw'n 2008, dwi'n credu, wedyn oedd Eisteddfod Bala yn 2009. Yn y Babell Lên oedd yr cyflwyniad i fod, lle dim oedd amgylchiadau arbennig o 10 i'r gynhyrchiad, ond dyna fo. Ond oedd hi wedi darllen y nofel pan oedden ni yn yr ysgol ac yn y coleg hefyd. Na, dwi'n meddwl wedi pasio'r coleg achos yn 1971 y dod i allan. Mi nath y nofel ufflon o argraff ar bawb. Oedd hi'n stori gyffroes, ond bopeth ma dyd y gwir, antur, drama, rhamant, hiwmor, a'r stori'n carlamu yn ei blaen o'r dechrau i'r diwedd. Dianc, cyffro, dewrder, caledig, a'r cyfan drwy lygyd cymeriad mawr canolog John Elwyn Jones Dolgella. Dwi'n hun, fel mae rhaid o'ch chi'n gwybod, o ardal Dolgella fy hun. Ac fi es i'r un ysgol a John Elwyn Jones, ac es i'n glwten gan yr union un athro oedd rhoi glwten i John Elwyn Jones. Ac yn mynd i alw am country bumpkin. Yn union. Y reswm arall dros ymddiddori a chyflwyno hwn oedd mae bod hi'n stori wir, wel, oedd hi'n wir cyn belled mae atgofion yr awdur yn y cwestiwn o Pum Cynnig i Gymro, sef darn o hanes yr ail ryfel byd drwy hanes Cymro. O John Elwyn yn gymeriad caled, oedd wedi cael ei fagu yn dlawd iawn mewn tŷ bach o'r enw Tŷ Pridd. Mae'r enw ei hun yn dweud ydy, mor dlodedd oedd y lle, yng ngwylod bwlch Tal y Llyn yn Sifirionnydd. Oedd y teulu'n dlawd iawn. Mi fes i'n holi dipyn o bobl yr ardal ynglyn â chefndir John Elwyn Jones. A ffeindio allan bod yna dipyn o anghydfod rhwng y tad a'r fam wedi bod. Mae'n bosib mo oherwydd tlodi. Ac yn 8 oed mi ddaru'r fam adael y teulu. Mae John Elwyn yn dweud yn ei lyfr, un o'i hunangofion eraill, mae wedi marw nath hi, ond y gwirionedd mae'n debyg i bod hi wedi rhedeg i ffwrdd efo dyn arall. Mae hyn yn dangos rwsyd y tensiwn ymywyd ac yn meddwl John Elwyn. Mi chwalwyd yr eilwyd. Mi ath y tad byw fel tramp ar strydoedd Dolgella. Mi dreulio John Elwyn ei hun yn 8-9 oed, gyfnod yn wyrcws Dolgella. Meddyliwch y stigma ynglyn â hynny. Mi ath o i ysgol y County School wedyn a chael ei giro gen yr athro fel o'ch chi'n dweud a'i alw'n country bumpkin. Dim rhyfedd bod o yn mor awyddus i ymuno ar fyddin. Oedd fyddin yn cynnig cartre, oedd yn cynnig lloches, oedd yn cynnig ffrindiau iddo fo. A disgyblaeth, ynddi? A disgyblaeth. Ac oedd o'i hun, oedd na agwedd ymosodol yn John Elwyn. Oedd o di goro bod. Mae yna linell yn yr addasiad sy'n dweud, efo hwn a'r hain, dyna sut os i drwyddi. Mae'n hanes yn y llyfrau am ymladdfeydd, ergyd wrth ergyd felly. Mi oedd yn ymyfrydu yn iallu corfforol. Oedd o bachgen caled o ardaloedd Sifirionnydd. Felly dyna'r llun. Mi esati fel dwi'n dweud i chwilio am ei hanes o gen rai o'r bobl leol. Yn y llyfr, mae'n y wel llenyddol mawr iawn i'r llyfr. Mae'n gymlethdod o ddihangfeydd yma. Yn y bôn, mae John Elwyn yn disgrifio neu yn dod drosodd fel arwr wrth gwrs. Arwr clyfar, dewr, penderfynol. Ond mae rhai o bobl Dolgella yn sôn amdano mewn termau chydig bach yn wahanol. Mae rhai bobl yn sôn amdano bod o'n ddyn styfnig, bod o'n ddyn bombastig, hunanol, croes a pifish mewn lot o bethau. Mi ddaru fi ffonio i
fab o Trefod Glyn sydd rwan yn byw yn Ipswich. Oedd o'n ysgol efo fi yn yr un dosbarth i gwybod. O'n i'm yn gwybod bod yn fab i John Elwyn Jones. Achos doedd Elwyn Jones, bod i wedi sgwennu gymaint, ddim yn gystal gyfathrebwr â hynny. Oedd o'n tynnu'n groes i bobl yn dibynnu ar y mwd, oedd o'n oriog iawn fel person. Ond mi ddudodd John Elwyn wrtho hi. He was the victim of his own heroic image. I fab i hun yn deud hynny. I fab i hun yn deud hynny. Felly, da ni'n sbio ar y llyfr rwan ac yn clywed ac yn darllen am yr hanesion a da ni'n meddwl, ydyn nhw'n wir. Ond dwi'n meddwl, nes i benderfynu, mi oedden nhw'n wir. Falle bod yna stretch wedi bod, falle bod yna ymestyn wedi bod ar ambell i stori. Mi oedd o'n sgwennu'r llyfr 10 mlynedd ar 20 ar ôl y digwyddiadau. Felly mae'n bownd o fod stretch wedi bod. Ond hefyd, mi oedd gen John Elwyn Jones, dwi'n credu, yn fab ffarm tlawd. Mi oedd o'n ddyn galluog dros ben. Mi ddarllenodd bob llyfr yn llyfrgell Ysgol Dolgellau yn ôl i dystoliaeth ei hun. A mi ddysgodd ieithoedd, mi ddysgodd Bwyleg, mi ddysgodd Almaeneg a Rwsieg, a mi gyfieithodd gryn 12 o nofelau o'r ieithoedd yma i'r Gymraeg. Felly, oedd o hefyd yn llenor, ac yna enghreifftiau o ddawn a gwerth llenyddol yn y llyfr, o'n i'n meddwl oedd yn werth i'r rhoi nhw ar y llwyfan. Mae gen o ddisgrifiadau byw. Enghraifft, mae'n sôn am ddihangfa dros yr afon Nis. Mae'n dianc o garchar y ne Gwlad Pwyl ac yn mynd dros yr afon i Czechoslovacia. Ac yn sôn am yr afon Nis. Yn noson honno, deitho mi lan yr afon Nis, a'i dŵr yn llifo heibion dywyll ac yn llyfn fel olew. Gwybod y gair olew na? Da chi'n gweld yr afon yn ddu ac yn llyfn ac yn beryg ac yn oer. Eto, mae'n disgrifio coedwigwr, mae'n cuddio mewn coedwig ac yn cael ei ddal gen goedwigwr o Czechoslovacia. Ac mae'n sôn amdano fo fel hyn. Roedd ei wyneb yn wynau fel cneuen, y croen fel lledr, i ddau lyged fel 2 lygaid hebog, a'i drwyn fel pig eryr. Dyn, sa chi ddim yn dadlu fo fan de. Dim ond 2 ddyfyniad mae dyfan wedi rannu efo ni fan hyn. Dychmygwch awr a hanner o'r actor yma yn cyfleu hyn ar lwyfan. Ond y cwestiwn sgynna i dyfan ydy, nath John Elwyn Jones sgrifennu nofel hunangofiannol a tair hunangofiant. Sut goblin nathoch chi gywasgu'r cyfan i sioe wreiddiol un dyn? Wel, dewis a dethol, dyna di'r ateb i'r cwestiwn yna. Oedd rhaid i mi edrych ar dihangfeydd ac edrych a'i mynd yn slafaidd. Mae'n dianc, mae'n cael ei ddal. Mae'n dianc, mae'n cael ei ddal. Mae'n dianc, mae'n cael ei ddal. Ac yn y blaen, nes i benderfynu bod yna un benod oedd ddim yn ddehangfa mewn gwirionedd, ond hanes anhygoel am John Elwyn yn priodi tra oedd o mewn gwersyll garchar yn yr Almaen, neu mae'n ddrwg gen i, yn ne Gwlad Pwyl oedd hwn. Mi oedd hwn yn wersyll garchar work camp os liciwch chi, nid dengid o'r brif garchar fel The Great Escape, ond dengid o garchar llai, lle oedden nhw'n mynd allan pob dydd i weithio, ac yn y gwersyll yna oedden nhw'n mynd ati i adeiladu treflan newydd i'r Almaenwyr, a doedd y security ddim mor dyn a hynny'n amlwg. Mi nath John Elwyn ddringo dros y wyrian yn mynd allan i'r pentre. Ac yn y pentre mi gyfarfodd a hogan o'r enw Selinca Pwyles. Mi syrthiodd mewn cariad efo hi, mi aeth yn ôl i'r gwersyll gael ei gyfri yn y bore, neb yn gwybod dim callach. Mi wahoddodd ffrindiau ddod ato a dianc dros y wyren eto, dwi'n noson wedyn, a cyfarfod a nifer o'r eraill o'r merched Pwylaidd. Y diwedd hyn oedd, mi briododd o efo Selinca tra oedd o yn y gwersyll. A mae'r olygfa yma, yr olygfa ganolog dwi'n meddwl yn y llyfr, wedi effeithio arno fo ac arno fi fel addaswr lly. Dianc, ond yr olygfa yma o'r briodas anhygoel tu allan i furiau'r carchar. Do'n ddim pwynt iddyn nhw ddianc yn bell iawn o'r pentre, achos
just gwastadedd llwyr. Falle bod rhain chi wedi bod yng Ngwlad Pwyl, ond sicr Gwlad Pwyl yn y gaeaf, so ni ddim yn licio dianc. Mae yna filoedd ar filoedd o aceria milltiroedd, o rew a geira a barig, felly daryn nhw ddim dianc o fanno, ond oedd o wedi priodi efo Selinca. Wedyn, oedd yr olygfa honno yn ganolog i'r llyfr ac yn ganolog hefyd i'r addasiad. Oedd yr hanes, wrth gwrs, yn sail i ffilm antur hynod gyffrous a addasu gan Pete Edwards, cyd-gynhyrchiad Pum Cymru a Gwlad Pwyl. Ac dwi'n cofio nes i fynychu'r premier hwnna yn Aberystwyth nôl yn 1998. Pum Cynnig i Gymro, Bride y Gwr oedd enw'r ffilm honno. Ac mae hwnna ymhell dros 15 mlynedd nôl fan hyn. A dwi yn cofio mae'r olygfa honno rhwng Hugh Garmon portreadodd John Elwyn Jones bryd hynny. Dwi'n cofio'r briodas honno yn ddelwedd gryf iawn yn yr Boys Own Adventure hynny. Ac oedd hi'n ddifyr iawn erbyn i mi weld y ddrama a esblygodd o'ch sioe un dyn chi i'r llwyfan eleni dan arweinyddiaeth Betan Llwyd, fod y briodas yn ganolog yn y ddrama ac yn wir bod y ffilm, lle gawn ni glywed hyn yn nes ymlaen, yn cynnig troad dramatig iawn yng nghymffon y ddrama, deud y gwir. Betan, gai ofyn i chi, pryd ddoth dyfan atoch chi efo'i sioe un dyn o ar hanes hynod yma, a be ydych ymateb gwreiddiol chi i'r stori? Mae siŵr bod yna rhyw 2 flynedd a hanner yn ôl, mae siŵr falle, yndi? Ddim yn hir ar ôl i fi gychwyn efo Bara Caws oedd dyfan ar syniad draw, a o'n i'n gwybod dim byd o gwbl. O'n i'n cofio'r ffilm, ond o'n i'n gwybod fawr am yr hanes. So fel oedd hi'n digwydd, look i ni, fel Bara Caws, oedden ni wedi gwneud sioe am yr rhyfel byd cyntaf dros y top, llynadd. Wedyn ddodd sioe dyfan am yr ail rhyfel byd, a oedden ni eisiau wedi comisiynu Michael Povey i sgwennu sioe am ryfeloedd heddiw ar gyfer flwyddyn nesaf. So oedd o'n trioleg rhyfel yn daclus iawn yn y rhaglen ni, lle. A wedyn, wel, pan ddes i ddarllen, oedd na ddiddordeb mawr yn y stori, achos stori ydy hi. Mae'n stori antur dda iawn yn greiddiol. A hefyd, o'n i'n awyddus iawn i roi gwaith i dyfan, fel un o sylfaenwyr Bara Caws. Ac dwi'n teimlo bod yn bwysig iawn yn achlysurol mynd yn ôl at wreiddiau pethau, a diolch i bobl sydd wedi bod cynt, cos heb bobl fel dyfan fysa Bara Caws yn bodoli beth bynnag. Ac o'n i'n meddwl bod hynny'n bwysig iawn. Wedyn, dwi'n meddwl, pan ddoth dyfan ar sgript wreiddiol, wnaethon ni nôl amlaen am flwyddyn, mae'n siŵr. A wnaethon ni drafft 6 oedden ni wedi cyrraedd erbyn ni gychwyn ymarfer, de. So, dwi'n meddwl yn ofnadwy bwysig awduron ifanc sylweddoli nad drafft 1 sydd yn cael ei derbyn. Ydych chi awgrym go radical yn dwy? Wel, yr awgrym mwyaf mae'n debyg radical nes i gynnig oedd i gael 2 gymeriad, 2 actor yn portreadu'r un cymeriad. Sa i wedi gweithio fel sioe un dyn, ond sa ma fwy o gyflwyniad. So mae fwy o adrodd stori mewn ffordd, ac o'n i'n awyddus i drio pwysio bod mor theatrig a bosib, mor weledol a bosib. Wedyn, nes i benderfynu cynnig i dyfan, a dwi'n falch iawn bod dyfan wedi derbyn. Bysa fo'n syniad da bod na 2 amser yn cael ei archwilio. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn uniddori fi yn fawr, beth bynnag, wrth fynd yn hun, mae chi o bob oed dal yn byw tu mewn i chi rwan, dydy. So wedyn mae o'n ddiddorol iawn trio chwarae i weld faint o'r ifanc o dal yn bodoli yn y JE hun. Ac fel mae dyfan wedi sôn ynglyn â'r stretch, nes i ffonio mab John Elwyn yn hun pan oedden ni wedi penderfynu gwneud y gynhyrchiad, a nes i ofyn a fysa ni'n cael mynd i weld o, i gwrdd â fo. A nath o just dweud, what's for Ipswich? Fydda fo. Yes, well, why would you want to do that? Fydda fo. Obviously, well, just to meet you and to have samosas. Oh, if it's not in the book, just make it up, fydda fo. A fe'n amlwg gyda fo ddim fawr i ddeud o ran, dim byd oedd eisiau ychwanegu felly, beth bynnag. Wedyn, o'n i'n teimlo wrth gael, gama be mae dyfan wedi dweud sydd yn y llyfr ydy 30 mlynedd ar ôl i'r digwyddiad nath o gofio, ond pwy sydd i ddeud wedyn be ddigwyddodd go iawn pan oedd yn ifanc.
A dwi'n teimlo wrth gael meilir i chwarae'r person yn 19 oed, oedd y gynulleidfa yn cael cyfle i weld sut oedd y dyn yn 19 oed a beth ddigwyddodd iddo fo mwyn tyfu i fod y dyn hun. So dyna oedd y peth oedd gyda fi. Meilir, ar ba bwynt ddys ti fewn i'r prosiect? Oedd yn amlwg yn dipyn o brofiad gan fod Dyfan wedi perchnogi'r cymeriad mae i bob pwrpas am gyhyd. Doedd y swydd i ddim yn dechrau tan yn hwyrach ymlaen yn y broses o ddatblygu'r sgript a'r sioe hun. Dyma fi'n cael galwad gan Betsan mis Medi llynedd yn sôn am y sioe ac yn deud am y syniad oedd gen Dyfan i ddechrau fe efo'r sioe ac y syniad newydd o rannu yr cymeriad ar y llwyfan. Ac oedd glywed am y cymeriad a darllen ychydig o'r sgript, o'n i'n gwybod y bysau'n dipyn o sialens am ei fod yn ddyn mor, fel oedd Dyfan dweud, dyn reit gry, reit gadarn, reit galed. Felly, o'n i'n edrych ymlaen am y sialens yn fawr iawn i'w bortreadu fo. Ac oedd hi'n wych dod i fewn, o'n i'n lwcus iawn fel actor dod i fewn i'r broses yn hwyrach ymlaen efo'r holl wybodaeth o Dyfan a Betsan wedi gasglu am y cymeriad a hanesion oedd bobl yn ei nabod a wedi ddweud amdano fo oedd yn cynnig gogwydd hollol wahanol am y cymeriad oedd yn ei gael yn ei bortread o'i hun, yn ei hunangofiant o. Felly, fi eisiau'n ffodus iawn, oedd yn swydd i'n lot haws, felly, oedd i'n nabod y cymeriad. Ond y sialens oedden ni'n drafod lot yn yr stafell ymarfer oedd sut fedrwn ni gyflwyno profiad gwahanol i be fysa rhywun yn gael o ddarllen y llyfr. Ac be ddiddorol, dwi'n meddwl, y drafodaeth oedden ni'n cael yn ddyddiol yn y stafell ymarfer oedd be di'r berthynas rhwng y ddau ffurf o'r un cymeriad yma. Be di'r berthynas sy'n digwydd rhwng nhw ar y llwyfan a mae hwn yn rhoi haen hollol wahanol wedyn i'r drama ac be mae hynny'n gynnig i gynulleidfa yn wahanol i just cyflwyno'r stori fel pethau. Achos fe gaethon ni gryn dipyn o eiriau ganddoch chi Dyfan fel yr Elwyn hun. Ond eto ganddoch chi Meilir, fe gawson ni fynegiant fwy corfforol yn dôl. A mae'n ddifyr, yn ystod y ddrama, mae'r John Elwyn iau yn cael ei gyflwyno bob yn dipyn. Mae'n dod yn gymeriad tipyn cryfach, da chi'n ei deimlo fo, mae'n bresenoldeb mwy ar llwyfan. Bron wrth i atgofion John Elwyn, bron droi'n fwy credadwy yn de, bod o'n fwy real, yr hogyn ifanc yma, hytrach na bod o just yn sownd yn eich cof, a mae'r John Elwyn hun yn de, sydd yn llawn bombast. Ydy. Dwi'n meddwl bod y broses drwy gyfarwyddyd Betsan wedi esblygu yn yr ymarfer. A sut oedd cyfleu, sut oedd dod ar cymeriad ifanc i mewn, a weithiau oedd John Elwyn ifanc just yn fel cysgod yn y cefn, ond fel oedd y ddrama ddatblygu, oedd o'n dod yn mewn fwy i bethau'n doedd. Oedden ni'n mynd yn reit ofalus drwy'r sgript i ffeindio manna pwrpasol pryd oedd o yn cymryd drosodd y stori. Pryd oedd o'n cael ei dynnu mewn i'r stori fwy, pryd oedd o'n dod ymlaen a fo'n mynd yn ôl i'r cefndir. Oedd hwnna gyd wedi cael ei plotio yn ofalus iawn i sens y stori hefyd, chyfo? Achos mae gennym ni enghraifft o sut ddari ni dynnu'r John Elwyn ifanc i fewn i'r action fel petai allan o eto yr ddihangfa dros yr afon, darn dramatig iawn, lle oedden ni yn llythrenol yn rhannu llinellau un o'r llall felly ar llwyfan. Na i darllen darn bach efo Meilir fan hyn. Maen nhw wrth ymyl yr afon Nis isio i chroesi hi i ryddid yn Czechoslovacia. Gan bwyson gadan ar ymhastwn, ymwthias yn ymlaen wisg fochor, nes oedd hwn at fy nghanol. Doedd wyw i mi godi troed o gwbl, na mi fasa'r lli yn fel tisgo i lawr, a mi fyddai ar ben. Fedrwn ni fydd gael y pac trwm oddi ar ynghef mewn pryd. Wedi mi groesi hanner yr afon. Gwyddwn nad oedd obaith i Dick Mills, nid oedd ei nerth yn ddigon. Byddai'r rhaid i mi droi'n nôl felly. Ond roedd o nerth i na. Pallu, rhy'r dŵr yn fy nglystiau.
gweld yr afon fel pe bain aros yn ei hunfan am una'n rhithro i fyny'r llif. Nid o dim a dymun nhw'n fwy nag ymmollwng a gadael i'r dŵr fy nghario i ffwrdd nesmwy. Cai fy llygaid yn dyn a dweud wrth fynd lawer gwaith drosodd. Dydw i ddim yn mynd i foddi yn y nis, na! Dydw i ddim yn mynd i foddi yn y nis. Dydw i ddim a foddi yn y nis. Ymlaen, ymlaen, y lan. George, Dick. Na, dwi ti ddim yn foddi yn y nis. Wedyn, felly oedden ni'n rhannu, felly, a dwi'n gwybod ti eisiau sôn am yr cyffyrddiad corfforol sydd ar ei hwnna ddatblygu. Wel, wrth drio cyflwyno sioe debyg i hon, dwi'n teimlo mae rhywun yn gorfod bod yn ofnadwy o fanwl, mae pob un manylun yn bwysig a mae'n bwydo mewn a mae rhywun yn gorfod bod yn ofalus iawn rhag pryd mae'r cyffyrddiad corfforol cyntaf yn digwydd, mae hwnna'n newid y berthynas rhwng pobl. Pan mae unrhyw gyffyrddiad yn digwydd ar llwyfan, mae'n gorfod digwydd i bwrpas. Dio ddim jyst yn digwydd just fel yna. So oedden ni, wrth y cyffyrddiad cyntaf yna, oedd o'n tynnu, mae'n anodd os ydych chi ddim wedi gweld o, ond oedd hun yn tynnu'r un ifanc allan o'r dŵr ac yn atgoffa fo'i hun wrth afal yno fo'i hun, bod o'n gofalu amdano fo'i hun tu mewn hefyd yn de, ac yn ei warchod o. Mae'n enghraifft, mae'n ddarn yn y ddrama, darn dirdynol iawn. Na i just egluro chydig bach o sgai am gefndir y peth. Mi oedd John Elwyn di prodi'r selinca yma, ac mi gafodd o newyddion tra oedd yn y carchar bod selinca wedi marw, bod wedi cholli hi, bod wedi marw yn ysbyty Gleifits. Felly ddigwyddodd am ei ddihengodd am ei ddodd adra i ddolgellau. Ymlynyddoedd olau oes, mi wneithbwyd y ffilm yma. Ac yn ystod y ffilm am fo yn priodau selinca, o dyna fel chi'n deud, yr olygfa ganolog, wedi'r ffilm yn cael ei ddangos yng Ngwlad Pwyl. Dyma na fachgen ifanc o Wlad Pwyl, wel, 20 oed, yn ffonio Peter Edwards, cynhyrchydd y ffilm a deud, gwrandwch, oedd y ffilm yn anghywir. Ddaru selinca ddim marw. Fi di mhab i. Be oedd ei digwydd, oedd selinca wedi cael ei rhoi yn y mortuary, ond doedd hi ddim wedi marw go iawn. Mi ddodd ati hun, mi welodd bod hi mewn lle tywyll, mi sgrechiodd, mi cadodd rhywun hi allan. Erbyn hynny, oedd John Elwyn falle wedi symud i ryw wersyll, a da ni'n gwybod, be maen nhw alw'n niwl rhyfel, mi golson nhw gysylltiad ei gilydd, oedd John Elwyn yn grediniol bod wedi marw. Rwan, mae John Elwyn yn hen ŵr, mae'n cael y newyddion bod y selinca oedd yn marw. Mi oedd hi'n dal yn fyw, ond pan gafodd o'r newyddion, oedd hi wedi marw ys 1990. Hynny di yn y dragedi ddwbl yma na. Wedyn, dwi'n meddwl ddaru ni greu golygfa ar sail gwirionedd, lle ar un pwynt, mi nath John Elwyn i iselder dofn iawn a phenderfynu gwneud i ffwrdd â fo'i hun. A mi ddario lyncu dipyn o dabledi, a mi ffeindiwyd o diolch beth gen gyfaill, a mi achubwyd o. Yn y ddrama, mae John Elwyn yn cymryd y tabledi ac yn ei mesur nhw ac yn ei cyfri nhw fesul 1, mynd i'w llyncu nhw 1, 2, 3, 4. Ac fel mae o'n deud y 4, mae'r John Elwyn ifanc yn dod i mewn ac yn deud. Y 5 cynnig? Y 5 ddihangfa? Hynny di, mae'r John Elwyn ifanc ydi achub yr hen un. Rhag wneud amdano ei hun. Drama di hwnna, de. Ffrwyth y chymig, ond yn seiliedig ar y dehongliad. A fyddydd neb ddeud ydi o'n anghywir, ond mae'r ffeithiau yna yn iawn, de. Be sy'n rhyfeddol am y ddrama Llwyfan ydy, mae'n cyffwrdd gymaint o ddelweddau iconig o faes y gad mewn tanc ar hyd afonydd, ond mae'n set foel iawn, syml iawn. Sut goblin lwyddoch chi i'n darbwyllo ni, y gynulleidfa, i fynd yr holl ffordd i Wlad Pwyl efo y ddau John Elwyn? Wel, wrth gwrs, da ni yn gweithio dan cyfyngiadau Bara Caws. Da ni'n gwybod, a pan da ni'n mynd i neuaddau pentre, mae rhaid i ni ddarbwyllo mewn llefydd hollol wahanol i lleoliadau theatrig fwy smart.
A dwi yn grediniol beth bynnag, y peth pwysica un am unrhyw waith llwyfan ydy'r perfformio. Does dim ots pa mor grand ydy'ch set chi, neu be di'r technegau, os nag ydy'r perfformiadau yn ddidwyll ac yn gry. Ac o'n i'n gwybod bod y stori yma a bod y perfformiadau yn mynd i fod yn gret. A hefyd dwi'n meddwl bod angen i ni drystio dychymyg y cynulleidfaoedd hefyd. Mae'n bwysig bod ni gynulleidfa yn cael ymarfer i dychymyg, a maen nhw'n gallu dychmygu'n well lle am byd o set. Dwi'n meddwl bod dychymyg y gynulleidfa yn mynd yn dren. Wedyn, dwi wastad yn trio gosod iaith i gynhyrchiad o'r dechrau un. Ac os di rhywun wedi cael yr iaith yna'n iawn yn yr munudau cyntaf, wneith y gynulleidfa ddod efo chi wedyn. Ar y set, enghraifft, oedd gynnon ni falle bwrdd, lle oedd John Elwyn hun i gartra fo bwrdd, efo llyfrau, cadar a sgrin. O'r ochr arall, sgrin arall, lle oedd y dyn ifanc yn cuddio yn y carchar a mainc, ac oedd pob dim yn cael ei greu efo'r fainc yma, ac jyst efo goleuadau. A dwi'n credu bod y gynulleidfa wedyn yn munud maen nhw wedi gweld hwnna'n cychwyn, maen nhw'n gwybod yn syth, a maen nhw'n dod efo chi ar hyd y daith. Newch chi rannu efo ni yr adwaith gan rhai aelodau o'r gynulleidfa i un olygfa dyngedfennol. Oedd y ddau o'n chi'n presennol yndi? Wel, ie, yr olygfa yma lle ar y diwedd. Mae'n oed, mae John Elwyn yn dianc 4 gwaith, a mae'n gwynebu un prawf ola. Mae'n cael ei gludo mewn llong o stetyn yn yr Almaen i Sweden ac i Ryddid. Ond yn y llong, mae'n gorfod cael ei gau mewn tanc, mewn ballast tanc, sydd ddim ond rhyw hynna bach yn ei di. Os gen o'n lle i godi ben i fyny, os gen o'n lle i orwedd yn fflat, a mae'n gorfod bod yn y tanc ballast yma am 2 ddiwrnod a hanner. Dwi'n gwybod eisiau deithu nhw sut wnaethon ni hynny, Meilir. Aleta, dim ond mainc oedden ni'n defnyddio i gyfleu'r olygfa yma. A mae'n ddiddorol, dwi'n meddwl, os da chi'n deud yn onest oedd gynulleidfa, ie, mainc ydi hon, ac da ni'n gwybod bod i ddim yn garchan, neu di ddim yn afon, ond os newch chi ddod hefo ni ar y daith yma, mi nawn ni weithio mewn gilydd, a mi ddefnyddio ni'r fainc bren reit blaen yma i gyfleu y tanc, felly ni'n dringo mewn i'r tanc a bod yr fainc yn cael ym mhenni fel yna. Dyna cwbl o gynnu ni, gyda help yr effeithiau golau a sain. Ac yn y cynhyrchiad nathon ni'n Llanuwchlyn, erbyn y diwedd, mae'r olygfa yma reit ar ddiwedd y ddrama, bydd rhaid i'n chwaer i adael y neuad oherwydd bron i gael panic attack oherwydd yr effaith y peth. A ie, oedd o'n lot o bobl wedi deud bod nhw'n colli gwynt just o glywed y geiriau a yr ddelwedd reit syml ond effeithiol yna, ond yn defnyddio mainc a goleuadau. Ac ie, bydd rhaid i bron i adael y neuad a colli diwedd y drama oherwydd panic attack. A ddech chi'n sôn am y gyd dramodydd i chi gafodd ymateb digon tebyg? Ie, wel, mae cael po fi welodd o'r sioe yng Nghaerdydd ac wrth i'r olygfa na ddigwydd, oedd yn meddwl i'n rasio, oedd yn ychymig i mynd, o'n i'n methu sbio na chi, ond bob math o lyniau yn codi yn fy nychymig i, dyna beth ydodd oedd i. Oedd o jyst yn profi mi beth i hyd theatr mewn gwirionedd, 2 ddyn, un dyn o dan y fainc a'r llall ar ei ffenni, a chydig o arfainc a chydig o fiwsig, dyna gwbl oedd hi, ond oedd o wedi cael effaith ddirdynol ar galonau'r gynulleidfa. Dyfan, mae John Elwyn Jones wedi bod yn bresenoldeb yn eich bywyd chi am, wel, 6 mlynedd hyd yma, heb sôn am i darllen ni nôl ar ddechrau'r 70au, ynddi? Ac wrth gwrs, fe ddeithon ni fel aelod o'r gynulleidfa i ddod i nabod dyn unplyg, gyfaddawd, cadarn, beirniadol dros ben, hynny yw, dy'r ein ddim yn rhinweddau o bosib, ac eto, oedd yna gymaint o anwyldeb, ac mae o'n dywysydd reit gomig ar hyd y siwrna i ni. Be ydych barn onest chi erbyn hyn o'r dyn? Wel, dwi wedi dod i licio fo. Dyws, mae yna wendidau yn ni gyd yn does. Ond yna wendidau amlwg yn John Elwyn. Ond dwi'n teimlo bod y llyfr, dwi'n meddwl bod y llyfr wedi cael ei le heddiannol yn myd llenyddiaeth Gymraeg yn hun. Dwi'n meddwl bod yna werth llenyddol i'r llyfr wedi cael ei sgwennu. Mae'n ddarnau barddonol, fel ni'n sôn chi gyna, lly. Ac
oedd o'n ddyn anodd gwneud efo fo ar brydiau. Ond mae wedi gadael etifeddiaeth, heb sôn am y 12 cyfieithiad mae sydd wedi mynd ar goll i rwle, ond ar wahân i hynny mae Pum Cynnig i Gymro, dwi'n meddwl, dyle bod yn cael ei astudio. Mae'n hawdd iawn i darllen. Mi gaethon ni beirniadaeth gen rywun yn dweud, oedden ni'n defnyddio gormod o eiriau braidd o'r rhy llenyddol a mawr. Dwi ddim yn ymddiheuro am hynny. Mi ros i dalpiau cyfan o'r llyfr ar y llwyfan a dweud, dyma nhw, dyma be sgwennodd o. Mi oedden ni wedi sgwennu wrth gwrs pytiau cyswll yn yn iaith yn hun rhwngddyn nhw. Ond oedd corff, oedd asgwrn cen y ddrama, oedd y nofel ei hun, a mae'n werth gwrando ar ei eiriau fo, achos maen nhw yn para, a mae'n werth llenyddol tragwyddol iddyn nhw, dwi'n meddwl. Gai estyn yr sesiwn allan i'r gynulleidfa. Oes na rhywun sydd wedi gweld y ddrama, neu falle sydd wedi bod yn rhan o'r cynhyrchiad? Ysi ofyn cwestiwn i dyfan, neu Betsan neu Meilir? Ia? Ges i wyr i fi o ryw 16 oed i weld o'n gael gybi ti. Oedd o dweud bod yn un o'r sgorau oedd o wedi gweld. Oedd o wedi oerio o'r dechrau i'r diwedd ar y perfformiad. Diolch yn fawr i ti. Diolch i chi. Diolch i chi. Ie. Dwi'n gwerthfawrogi hynny, ac eto, chi'n gwybod, mae'n rhyw hen raniad o dramau ieuenctid, dramau hen bobl, dramau ganol oed. Rwsyd ni yn profiad ni, dwi'n meddwl, yn Meilir, oedd bod ystod eang o oedrannau wedi mwynhau'r sioe, lle. Doedd i ddim yr anodd, doedd y geiriau ddim yr anodd. Oedd o ddigon hawdd deall be oedd yn mynd ymlaen, a ffordd oedd Betsan wedi gosod pethau allan, oedd y gynulleidfa'n deall iaith y theatr. Oedd nhw'n deall be oedd rheole'r gêm, felly. Ac mi ddoth drosodd, a dwi'n meddwl bod o wedi ysgogi'r rhai bobl i fynd adre i chwilio am y llyfr, lle mae o? Mae o'r silff rhyw lyfrau, dwi'n wedi darllen o'r blynyddoedd, ac mynd yn ôl i ail ddarllen y llyfr, ynddo? A beth dwi'n meddwl bod yna rhyw stigma efo, chi'n clywed drama am yr ail rhyfel byd, neu'r rhyfel byd cyntaf, mae rhywun yn mynd, fe hon yn drwm ma. Ond dwi'n meddwl, llwyddiant hon ydi cyfrwyddo Betsan, oedd yn dod â... Sori, heb syniad na ddochdwy dan. Ond oedd yn dod â... Isio job arall. Dwi'n allan y waith o fus mi. Oedd hi dod â... Be oedden ni dilyn yn mynd, a hefyd efo gwaith a dyfan di wneud ar y sgript, oedden ni'n dilyn hanes person. A mae unrhyw un gallu ymrwymo ac ymgolli mewn siwrne person yn delio efo'i broblemau hun ac yn mynd ar daith. Ac yn fan hyn, oedden ni'n cael antur, ydy yn ystod yr ail fel byd, ond taith person oedd hon, ei ddatblygiad o hyd at ddiwedd i oes, a dod i ddogymod efo'i broblemau oedd o wedi dod ar draws yn ei fywyd ei hun oedd o. A mae unrhyw yn gallu uniaethu efo hynna, dwi'n meddwl dyna lle oedd y llwyddiant i rhywun o unrhyw oed fedru cysylltu efo'r cymeriad ac efo'r sioe. Be oedd yn hyfryd hefyd oedd, o'n i'n deall Betsan i chi wneud y penderfyniad, bysach chi, dwi'n meddwl, wedi licio ar gychwyn y broses i gynnig mwy o luniau allan y cefndir. O'ch chi Betsan wedi teimlo falle, fysa hynny'n ormod o ryw show and tell? Wel, dwi'n siŵr, meddwl am hynny, dwi'n siŵr ai syniad dyfan oedd yn fi oedd yn meddwl ar y dechrau, dwi'n siŵr. Achos oedd gyda ni fwy, oedden ni wedi meddwl falle bod angen dangos mwy o ddelweddau. Falle bod just gweld yr stori fy'n rhagor ddim yn ddigon, ond pan wnaethon ni gychwyn, wnaethon ni hel lot o lyniau at ei gilydd. Cyn i'r broses ymarfer gychwyn. Ac o'n i jyst yn ymwybodol bod yna os oedd rhywun yn dangos gormod o reality, oedd o'n chwalu rhith y dychymyg. Felly, fe gesoch chi un ddelwedd yn do, un gwaith fideo? Gaethon ni un, oedd y sioe'n cychwyn ac yn gorffen, efo un hogyn bach yn rhedeg ar hyd y mynyddoedd yn rhydd. Fel so eisiau dianc, oedd hi'n dechrau fel la, oedd cymeriad dyfan yr hen ddyn yn cerdded ymlaen ac oedd yn cael sioc wrth weld i hun ifanc iawn yn rhedeg ar hyd y mynyddoedd. Y ddelwedd yna, oedd John Elwyn wedi dianc o'i gartre'n 7 oed i fynd i weithio'n Start Supply Stores yn Dolgella. Di'r siop ddim yna bellach, ond mae jyst yn profi menter y bachgen bach, dyfodd o'n ddyn. A dyma fel gorffennodd y ddrama. 7 oed o'n i pan ddengas i gyntaf. Isio mynd drwy fwlch tal llun i Ddolgella.
Mi ys cyn bellad a thabor. A mi ges flas. Fi. Neb ond fi ar ben fy hun bach. Yn sefyll yn y bwlch. Yr awal rydd yn yngwallt. Yn sbio lawr ar y tir gwyll ar yr ochr draw. Cwm hafod oer. Ac i lawr fanna. Allan o'r golwg. Dolgella. Deca dre. Yn swatio yn hael eiraidd y dyffryn. Fel gwlad yr addewid. Dwi am fynd eto. Ar ben fy hun, un o'r dyddiau nesaf mae gewch chi weld. 5 cynnig i Gymro, o leia 5. A gyfeillion, y chi sydd wedi ymgynnull o'n nghwmpas i fan hyn. Dwi'n addo un peth. Ddalith neb mon ai'r tro yma. Pa ffordd well o ddod â'r sesiwn hynod yma i ben. Diolch o galon i chi. Dyma'n Roberts, Meilir Rhys a Betsan Llwyd am drama ac am sesiwn ffantastig. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi.